ciszy natury przypominamy sobie, kim naprawdę jesteśmy. W oddechu łączymy się z naszą intuicją, między ziemią a niebem, koniem a sercem. Kroczymy ścieżką dzikiego pokoju. To nie jest projekt. To jest pojednanie. W tej przestrzeni przemawiamy jednym głosem. Witaj w Nordic Wild West, in the silence of nature. We remember who we truly are. In the breath, we reconnect with our intuition. Between earth and sky, horse and heart, we walk the path of wild peace. This is not a project. This is reconciliation, a space where we speak with one voice. Welcome to Nordic Wild West. I naturens stillhet husker vi, hvem vi egentlig er. I pusten genkobler vi med vår intuition. Mellem jord og himmel, hest og hjerte, går vi den vilde fredens vej. Dette er ikke et projekt. Dette er forsoning. Et rum, hvor vi taler med én stemme. Velkommen til Nordic Wild West.